Krzyszowie odbył się ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego. Profesjonalne pary taneczne wzięły udział w Grand Prix organizowanym przez szkołę Stardance. Rozmawialiśmy z jedną z par turnieju. Moja przygoda zaczęła się w sumie jak byłem w podstawówce. Miałem 8 lat i z klasy pierwszej na drugą zacząłem tańczyć. Ja zaczęłam tańczyć przez program Taniec z Gwiazdami, bo bardzo mi się spodobał taniec. Zamierzam iść za rok na studia do Krakowa, na WF i zamierzam swoją przyszłość związać właśnie z tańcem. Tańczymy dwa style, ale ten przewodni to jest łacina. Będziemy walczyć, no. To jest Nie chcemy turniej. mówić, Zawsze nie na chcemy turnieju. mówić, bo może być różnie, ale To jest mierzymy sport, wysoko. prawda? Bo taniec to jest jakby rozmowa Za poprzez pomocą emocje. ciała, tak. I też dzięki tańcu uczymy się przebywać z drugą osobą, rozmawiać z nią, kontaktować. Myślę, że taniec będzie w mojej przyszłości czymś wyjątkowym, czymś prowadzącym mnie przez życie. To już jest któryś mój z kolei. No wiadomo, przez 2 lata czy 3 to już trochę tych turniejów się obleciało. Każdy turniej jest, prawda, szansą na wykazanie tego, co się zrobiło na treningach najlepiej. Na pewno w standardzie się lepiej czuję niż w łacinie. Na pewno to jest standard i myślę, że walc angielskim jest takim tańcem, który najbardziej mnie satysfakcjonuje. Prócz mnie na parkiecie są jeszcze 3 pary, więc myślę, że uda mi się zdobyć podium. No chociaż to myślę to 3. miejsce.